Kajot lai jin aleigun sot khol mo. O Pakai, kadin ijakai nahi. Loupina le vanmun kangeh chom poi. Van chu nangma nahi je nei umpin. Tila leiya Eden pah hoi lengsa. Kaholin vannoi setthim jing noiya. Hin Calvary lhanga aleng kit tai. Apa e Eden thah hin thing. Ana dap lheh hen lang, ana boi lheh jongle, pontho tah pong dingin amasapen in tepna kahin nei jin. Chule, khosung kivaihopna umsa hijongle, avelin tuna phat in, phondohna khat jong hi nei kit ing kating, kahin phon chai chai le, khosung haosapu in, khovah chana itouna diu boina umlouva, lengkhom ibolna diuva boina umlouva, Pathen henga lhandohna in neipeh diu hintin. Khosung ikivaihop dol uva hi Youth Club te hin, hiti tabang jan tou khovah teng le, 12 chan. 12 chan hi Youth Club ten pan lah ding. 12 hung kichai chai le in mun jut ding, chua pat a hi minu mipa ten, atoupi khovah diu ti hi ikivaihopna u ahin. Ahijongle kivaihopna jao jongle, nungah gollhang koi tabang. Atou khovah nom a jong kikham deh poi. Ajeh chu phat ichan a kikhana kipi a kikhah ham tile, jingkah le matah a pung 6 la le.